Learn Korean with me. 안녕하세요. Welcome to my channel Learn Languages. Today we are going to learn names of fruits and vegetable. Let's start with the fruits. 사과, It means apple. 사, 과. 바나나, Means banana. 바, 나나. 포도, It means grape. 포, 토. 오렌지, Means orange. 오, 렌, 지. 수박, It means watermelon. 수, 박. 딸기, Means strawberry. 딸, 기. 파인애플, Means pineapple. 파인. 애플, 복숭아. It means peach. 복, 숭아. 체리, Means cherry. 채, 리. 망고, It means mango. 망. 고, Kiwi. It means kiwi. 키. 이. 멜론, It means melon. 멜. 론. 배, It means pear. 배. 레몬, Means lemon. 레. 몬. 자몽, Means grapefruit. 자. 몽. Chadu. It means plum. 자. 두. Songnu means pomegranate. 석. 류. Coconut. It means coconut. 코. 코. 넛. Rime. It means lime. 라. 임. 아보카도, It means avocado. 아보. 카도. 구아바, It means guava. 구. 아바. 융과, Means dragon fruit. 융. 과. 리치, Means lychee. 리. 치. Papaya. It means papaya. 파. 파. 야. 잭프루트, It means jackfruit. 잭프. 루트. Now we are learning vegetables name. Let's start. 당근, It means carrot. 당. 근. 양배추, It means cabbage. 양. 배추. 시금치, It means spinach. 시금. 치. 상추, Means lettuce. 상. 추. 브로콜리, It means broccoli. 브로. 콜리. 감자, Means potato. 감. 자. 양파, It means onion. 양. 파. 토마토, Means tomato. 토. 마토. 버섯, It means mushroom. 버. 서. 애호박, It means zucchini. 애호. 박. 고구마, It means sweet potato. 고. 구마. 무. It means radish. 무. 콜리플라워, It means cauliflower. 콜리. 풀. 라워. 샐러리, It means celery. 셀. 러. 리. Kongnamul. It means bean sprouts. 콩나. 물. Hobak. It means pumpkin. 호. 박. 생강. Means ginger. 생. 강. 옥수수, It means corn. 옥. 수수. 아스파라거스, It means asparagus. 아스. 파라. 거스. We are done for today. Stay tuned for more. Happy learning.